Den tunggu babak, pas akhir baru ending tu. Ado Oh, film tadi tibo duo nak. Iyo, itu duo nak. Iyo, iyo. Talampau lamo. Nah, jadi balance bunyi sinkron. Iko tingga terakhir baduo, Babah jo Fa. Baru Upin. Tadi 5 minit, kini lah sampai 4 minit. Iyo. Jadi, tapi ndak masuak lah tu, pas iko ko, apo yang terakhir tangah pisan lai. Ndak tarang lah bunyi bansi Upin tu. Lai. Lai. Lai bansi ajo sana pakai mic, awak sana pakai mic. Ulang lai sakali lai. Iyo, ndak tarang lah bansi tu. Iyo, tu lah. Upin tu tangah pisan lai. Namo Nyo, nyo, reko. Nyo, nyo,